Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja 20 tarík Jun 2025. Ónorare Rohingya AMC mottí foila cúrur modé Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ónora social media eri diyóre giyé buli táijjo. Allaye dua goijjé de ítarare. Allaye rahmot gorouk. Tarare ajor douk. Tóile hás gorí ham gorá foré. Nizor hamó gorá foré, feçor hamó gorá foré, bekkún goríyore yiáno gorá foré, héndilla eri. Te hétolla wa. Te Allah bekkúnore toufik douk, ziyánor mazé kessú faida ó. Ar beci maincór galor mazé gá uiththé, en hoór fattóre gillar gail di no fari. Te galor mazé gá uiththé de óile hámaka dabai loi loi hotá iín hoó forer. Zodi dabai diya forer de, dabai loi loi hotá iín hoó forer. Kiyá gail di no faille galot gá óile hoto manúic perecanit asé. Yiánolla buli ere. Allah bekkúnore gom rakouk. Aziyar mouzur mazé diyan gura gura. Añára Rohingya hotá tere, noóile beci bodda bodda cis. Dini ham zará goré, hítara duniyar ducmon. Follow me. Dini ham zará goré, hítara duniyar ducmon. Tóu ónora honó dini ham gorón né? Tóile duniyaittú tuáñrare ducmonor dóil lager kiyá? Dini ham gorór dóit fare. Añárar murar báiyain, ítarare sañt de báiyain, ítarar fóti zará niki zorito asé, tarár báiyain. Allaye tuáñra bekkúnore ajor douk, tuáñrare bála bodola douk. Allahumma amin. Tuáñra honó dini hamot asó né? Dini hamot asó dóile tuáñrar uore emtahán cúru. Emtahán yián boro muckil se gari, beci boro muckil, zetón hoborot no zo, Allah hoódde hotá iín. Tóu hadisor de Kuranor rucnir uore de asé, kintu kissú kissú join goríyore ónorare hámaka honó yián hoi no farir de ki, adá farainna hísabe wa, guñça thani di no farir héineri. Tóu baki añárattú basa foredde nizottí, dec giya pahár me. Añára zodi decólla duñridde óile, dinolla no duñridde óile, bekkín borbad. So, tuáñra Arkanor zobinolla zará báfor, hítara dinolla báfo. Añára dini ham gorídde. Arkanor zobin yián hoódde góror mazé eggúa hattól gal lagaile, sábaiyó, muúsum fittí gulaiyó. Buzá foribó. Sábaiyó, muúsum fittí gulaiyó. Yahá tok kela gal lagaiyó, kelaiyó, kelar bouliyó, kelar mazaiyó riya, kelar turo, yar baade mootor kúñçaiyó. Soya, ekkánottu diyan sargán cis faida. Eçe bútore tuáñtte awwal, number one, tuáñttu yiánor mazé fix lowa foribó de ki, sóc raká foribó de, añára dini ham gorí de. Dini ham honnán, goródde yián dhoóñr dini ham. Hadis Kuranor rocnire algaiyóre só, tuáñra ziyán gorór, nusurot gorór, hijrot gorór, iín dhoóñr dini ham. Akéri magasor. Mane, te ei hísabor uore tuáñra dini ham ziyán gorór, híyanor mazé añára zodi kissú hattól hái faridde óile, kissú zodi kela hái faridde óile, mane, héndilla ódde. Añára dini ham gorídde híyanor mazé, dase, añára zodi deccán faidde óile, yián añárar moksod de. Lekin asól óilde ki añárar uán, honnán Allaré razi goríbar niyote gorón, ze honó ekkán ham gorón. Allar razamondire dekón, Allar dase Kuran hádisor rocnire dekón. Othoba ene Kuran hádisor rocnire dekón. Toh, hé hísabor uore, tuáñrar uore tara, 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 tara ki apno se ziyada hoga. Mani, góror bútottú beci hobo. Baáror gine toh honó loon no faibo. Góror bútottú beci hobo mani tuáñrar Arkainna ódode, añárar Arkainna maincé tuáñrar beci thor dóribo. Mane, kiyá cúna zetón saf no, etón bainnaye cúna yíanoré ki goré, emtahán gorát táke, baijját táke, baijját táke, baijját táke, abbaré saf gor, abbaré baijjá, lal rong, long sí keén ówa foribó, ek lombor cúna. Toh, zetón lal no, etón baijjat táibo. Toh tuáñra zetokkón imandar boni no faro, etón fan tuáñrare ki gorat táibo? Baijjat táibo. Accá, ene, etón fan baijjat táibo. Toh, híyanor bútotti tuáñrattu ki gora foribó de? Ekkán bála rocni nela foribó, ziyán cúnattu nele. Bainnar dóil fundor tolottú uñíte foriyóre, ó bazi, etó zaga keéngorí ruibó? Kiyá fundor tolottí, fundoré uñít thíka gorí ruwa ruiba aiccó, thíka gorí sailé zaga bicí dhoóñr dahá za. Zaga bicí dhoóñr dahá za. Ekkáni zagaré fañskani dóil lage. Te tálla bainna dhoóre dagoi. Óte bainnar dóil fundor tolottí sai no faribá. Rocni loi muúnti saa foribó. Fissá sattú baré muúnti saa saf bicí. Hétalla tuñí Kuran hádisor rocni loi muúnti só. Zon zon, zon zon. Tuáñra háli decólla no faibbó. Háli decólla báfile ham ekkáno no óibo. Dinó no faiba, duniyaiyó no faiba. Háli decólla báfile. Toh, étalla tuáñra dinolla, dinolla, añáttu iín gorí gorí mora foribó de. Yián baiththát mazé háziri raká foribó de ki honnín gorí gorí. E fiça hái hái, fiça hái hái, saf ói ói, fiça hái hái, saf ói ói mani, bainna bari uggúa dua maille cúna saf ó. Buzá foribó de, fiça hái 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 hái, saf ói ói, saf ói ói, zedin saf ói zaiba goi, hédin tuñí ó dase, óile hunikiyór átot óiba, noóile hunikiyór golat óiba, noóile hunikiyór hanot óiba. Isab gora foribó to. Bou zibá zetó cúndor, híbare etó dami ciz de de, kissú na. Óile hunikiyór golat óiba, golat mazé tái faron, hondilla ekkán positive ciz. Buzá foribó, hunikiyór golat óiba, kiyá, cúnar bainnaye baijjaite, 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 baijjaite saf goríyoré. Baade yían zettót mozbut saf ói zaiboi, lal ói zaiboi, cúndor ói zaiboi, yíanoré honó ekkán sistem banai, hunikiyór golat tuli der, noóile hanot tuli der. Hé, yíanoré maincé óuc goríyoré, yíanoré ki hoór? Ó, cúna hanot diyé. Ó, kiyá? Toh, yíaiyó, Moloi Siddik sáb tarár, Allah rahmo, Moloi Siddik sáb tarár maincé mesal de, na? Toh, mesal de de kiyólla? Ítara manúic héndilla goríyoré baijja hái, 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 Allar rastar mazé guzori giyói de. Kiyólla? Héndilla, giyar mazé dekór, Filistinor mazé, suk dahá dekór, Lebnanor mazé suk dahá dekór, dhoóñr dhoóñr hoto boro boro Islamor jhandare kaim rakóinna ókkol, ar dase, haminor mazé céc ói giyói. Kiyá? Tuñí imanoré pakka goittó soódde, tuáñr ham yían de. Tuñí Arkanor zominot zai keén goríba de, héçe yó yían de tuáñttí. Arkanor zominot zoódde kiyólla yían goríbolla? Arkanor zominot zoódde yó yían goríbolla, tuñí morofán yían gorát táiba de yían honnán? Kafer musolman loçát tákon. Akéri Mogasor hotá. Kende? Kafer musolman loçát tákon. Héçe, kissú cóñço kafer, kissú bor kafer. Cóñço kafer edde bor kaferor bútore forok asé. Bor kafer hoódde híba, dase ítarare, dase, duniyaiye rosmi zendilla dhake, endilla hoiddire ezzonore ezzone, musolmanore musolmanore kafer dhaki no fare, munafek dhaki no fare, tui keéngorí title diba Allah duinna na. Te tále munafek dhaki no fare, kafer dhaki no fare. To kissú cóñço kafer, kissú bor kafer. Ene, hásolot loiyóre kissú alamot ótfa, ótfaile tuñí di no faribá title yián Allar átot. Kiyá tuñí udda hon fotót honó hísab nai de? Ótfa ene. Te tále Arkanor zominot zaiba de éçe, giyó, yá zor, zaibolla kucíc goró, yián tuáñtte ham yián hondilla de, yián zari táa fori, yián gorí gorí tuáñtte moron. Manúic uggúa duniyar mazé, ki goré yián soó, manúic uggúa duniyar mazé keén goré yián soó de. Yá, foila mar feçottú aiccé, Allah ye di feçai, yá, lor feçai, tor feçai, bala bura zeéne fare héne porwaic óiyore, íte 10-15 bosór óiye, yá duniyai sina cúru goijjé. Uá ma bafe tuai feñça hábail, yátte tuai feñça hár, 4-5 bosór yánte, 18 bosór baade lóti te tuai feñça há cúru goijjé, hé óite foicár talacot. Kende? Hé óite foicár talacot, foicá, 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 hoborot góle man foicá. Keén? Hoborot góle man foicár talacot mazé. Yián ki? Yián íbar ham ói giyói. 18 bosór baade, 15 bosór baade lóti yíantu 2-4 bosór ekkán piyar, muhábbot, anaçe kanaçe, ul fatari, zoli, bera, kuna, hana, ikká, uikká, jatka, utka, maram mazé de asé, yá uggúa ikká zaibi. 2-4-5 bosór, 10 bosór, 5 bosór ikká uggúa zaibi. 15 bosór lóti 20 bosór fán, ke? Jatka jutka maram mazé zaibi. Foicá hamaileyó jatka marat. Yían tara ta dire, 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 dire foitte foitte, akéri foicá hamat, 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 hama hossá goró, hama hossá goró. Yían tuáñr ki? Duniya yíanor nature endilla, duniya yíanor system endilla, foicá hama ho, foicá hama ho, foicá hama ho. Ebadot goró no goró, iín alok hotá, bát háiba barabor. Nomaz dua foró no goró, iín alok hotá, híin de moille fiça háiba de. Ó sistem uán gorór, honnán Allaré razi gorór, nogorór, yían alak hotá. Lekin yían moille fiça háiba de, yíanor honó giyan nái, eçé aiccó mani, duniyait asó mani, Allaye di feçáiye, yíanoré aiccó en hoó deri. Yíanor motolob óilde ki, tuñí foicá hamon, bát hamon, foicá hamon, biya goron, foicá hamon, fuain fuçon, foicá hamon, dabai goron, foicá hamon, e surote tuáñr zindigi fura zagói. Óito, musolman ziín asé, mumin ziín asé, iínottí yían baade arekkán ham. Yían ki? Yían te gorá foribó. Yíanottú aró best ham óilde ki? Kafer loi loron, moron, loron, moron. Kafer loi maramari don, moron. Kafer loi maramari don, moron. Yían musolmanor ham. Oinno koumottú ekkán ham. Óite fare ítarattú yó musolman loi maramari don, moron, héndilla kessú tarálla raikké de óit fare. Mogor añárattú ki? Kafer loi maramari don, moron, yían ekkán ham. Total Arkanor zobinot zaiba, hattol tottol hái failla háilam. Gas sábaiyó failam. Arkanor zobin faile failam, no faile no failam, failam. Toh eçe zon mani óilde añára hamai kulai ziín hái failam, iín háilam, yar baade añárar ekkán asól ham roiyé, Allaye yían tán gorédde baijjat de. Bainne baijja hon, yían óilde ki duon hon, luon lon hon, bazu uitarár loi maramari goron, loron, thaime thaime zai zaiyóre. Tuñí furai giyó gori ki furai giyó, rizik Allaye di fare de, bondaye di no fare. Hayat, moot, rizik, hedayot, iín Allar átot. Iín mukammol mana foribó, cóiya cóiya manile ham no óibo, iín mukammol manile iman faiba de. Ekkán hotá, iín te moloi ókkole de thuañ fuço bangori golot dóribo, iín hono hísab gara no foré, kiyá tar bútore elóm nái. Íte baforó moloi, mooró moloi, sasaró moloi, ar kessú zodi ossé hono hádis Kuranor rocnir hañsat foijjó goi de óile, híte tobbir baade kessú no sine, óra hono ham nái, galot tobbir ítar gua. Allaye yían hoiyé, Allaye yían hoiyé, Allaye yían hoiyé, ítar bútore goccác beggún. Allar kalame nohór buçur guri baitté mikká gori Kuran ayat uggúa hoi dibo, hoçé Kuran ayat, hoçé tar maáni. Ítar mosalagan hásol goríballa buli óre, ítare, íte yían hoiló de, yían goilló de. Kuran ayat zibá asé, íba óilde mani Rohingya koumolla buli óre, thuañ bic faní thuañ dhoil. Kiyá ítar kessú no buzé, Kuran ayat hoiyé bazi, íte óite fare yíanor maáni hoódde óibo, no. Ayate mikká te mikká. Uba golla anilai hoi dilo de. Tuáñrar muúntu ibá suge muke uggúa balu bora maillo de, dul bora maillo de. Te añárar hotá iín ó ítar bar kule iín. Ítar bar kule. Íte fonná foijjé forar, íte bana sori goríballa foijjé de. 90 nofis, 90 sáro nofisot. 90 sáro nofis, 9 percent manúic foraleká gorédde manúic sori gorédde, gulam. Nizor azadir muktarir uore no. Hotá buzón? Ba hotá beci, Allah bekkúnore toufik douk. Toh huni kiyór de asé galor homaz kom. De asé thuañ maribálla buli ore hotágan onorare dir. Bekkúnore share gorí diba deri. Failli, zattú gom la zattú. Wallahi, in motolob íbar bútore yá nái. Mone hoilé e mikká mare goi, mone hoilé uor mikká mare goi. Motolob íbar bútore ar nái. Allaré razi goríbar niyote ze goijjó, híte Allar tobka yían faiyó, Allaye tuáñre tobka yían diyé, tuñí faiyó. Bondaré razi goríbar niyote nizor kobir, kibir, nizor de asé borai, ham barai, iínoré baraibálla buli óre ze goijjó, aññí gorí fari de. Iín tin goijjó de, íte céc. Hotá buzón? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.